la emoción del asombro. ¿A quién le gustan las sorpresas? Ay, sí, ¿verdad? Pero hay sorpresas buenas y sorpresas malas. ¿A quién le gusta que lo asusten? A mí no me gusta que me asusten. Ay, ¿sí les gusta que los asusten? Cuando... El poder de Cristo puede libertar, al enfermo puede darle sanidad, y con su palabra al muerto levantó, de asombro poderoso es el Señor. Jesús es el buen pastor, Jesús. Son el sí. Todo pueblo y tribu se impresionó de las obras que hacía el Señor. Hace más de 2000 años Él obró, y hoy quiere demostrar su protección. Jesús es el buen pastor, Jesús, nada le faltará, en todo le verá, toda lengua adorará. Jesús, mi Dios, asombroso, poderoso, con poder y autoridad, y vences toda la maldad. Asombroso, poderoso, tus promesas son el sí y el amén. Asombroso y poderoso, con poder y autoridad, y vences toda la maldad. Asombroso, poderoso, tus promesas son el sí y el amén. Asombroso, poderoso, con poder y autoridad, y vences toda la maldad. Asombroso, poderoso, tus promesas son el sí y el amén. Tus promesas son el sí y el amén. Tus promesas son el sí y el amén. Muy bien. Bueno, para poder participar, vamos a manejarlo así. Voy a pedir que griten los...